Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i fesur cyfeiriant, sydd yn rhoi cyfeiriad penodol i ni deithio ar y mesur o bwynt arbennig. Nawr, un ffordd o fesur cyfeiriant ydy defnyddio cwmpawd, fel sy'n cael ei ddangos yn fan hyn. Y convensiwn ydy efo cwmpawd ar bapur fod syth i fyny yn mynd tuag at y gogledd. I'r gwrthwyneb o hynna yn syth i lawr, mae gen i fi gyfeiriad y de. I'r chwith, mae gen i fi'r gorllewin, ac i'r dde, mae gen i fi'r dwyrain. Nawr, dyna ni 4 prif begwn y cwmpawd. Mae yna 4 hefyd rhwng hein. Os dwi'n mynd i fyny ac i'r dde, dwi'n mynd i'r gogledd y ddwyrain. Os dwi'n mynd i fyny ac i'r chwith, dwi'n mynd i'r gogledd orllewin. Os dwi'n dod i lawr ac i'r chwith, dwi'n mynd i'r de orllewin. Neu dod i lawr ac i'r dde, dwi'n mynd i'r de ddwyrain. Nawr, os dwi eisiau mesur cyfeiriant yn fwy manwl na hyn, dwi angen cofio am frawddeg y 3G. Dyma fo fan hyn. Mae cyfeiriannau'n cael ei mesur yn glocwedd o'r gogledd mewn graddau. Nawr, hon yw frawddeg y 3G, rwy'n yna 3 peth yn goch fan hyn sydd yn cychwyn efo'r llythyren G. Felly, i fesur cyfeiriant, mae angen cychwyn o'r gogledd, sydd ar bapur, fel arfer yn syth i fyny. Dyna ni mesur mewn cyfeiriad clocwedd, felly fel mae'r cloc yn ticio, a mae'r ateb o hyd yn cael ei reid mewn graddau. Nawr, os ni ddefnyddio onglyd i fan hyn i ddangos rhai o cyfeiriannau ar gyfer pegynau'r cwmpawd, os da ni'n mesur yn syth o'r gogledd, yna mae'r ongl ar gyfer syth i fyny yn ddim gradd, ond peth arall pwysig i gofio efo cyfeiriant ydy, da ni wastad yn defnyddio 3 digid neu 3 ffigwr i roi cyfeiriant. Felly ar gyfer y gogledd sydd yn ongl dim gradd, da ni sgwennu hwnna fel cyfeiriant yn dim gradd. Yna, i'r onglydd nôl yn y canol, da ni'n gallu gweld bod y dwyrain yn ongl sgwar, 90 gradd, felly efo 3 digid dim 90. Mae'r de syth i lawr, ongl 180 gradd, a byddai y gorllewin yn 90 gradd ychwanegol ar ben y 180, sydd yn rhoi 270 gradd. Yna, ar gyfer 4 pegwn arall, dwi'n ystyried fod hanner 90 yn 45, felly byddai teithio o'r gogledd, tuag at y gogledd ddwyrain, yn gyfeiriant dim 45 gradd. Y de ddwyrain yn 90 adio 45, sydd yn 135 gradd. Y de orllewin yn 180 adio 45, sydd yn 225 gradd. A'r gogledd orllewin yn 270 adio 45, sydd yn 315 gradd. Ond cofiwch, dim ond pegynau'r cwmpawd ydy hein neu rhai ohonyn nhw, os e'n bosib cael unrhyw gyfeiriant deud y gwir rhwng dim gradd a 359 gradd. Enghraifft, os dwi eisiau teithio ar gyfeiriant dim 32, yna dwi'n rhaid yr onglyd yn y canol o fan hyn. Y dim yn pwyntio tuag at y gogledd, ac ar gyfer dim 32, sy'n ni'n marcio ffwrdd 32 gradd, a rhoi llinell wedyn o'r canol at y pwynt fan hyn, a dyna ni gyfeiriant dim 32 gradd. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.